Grozdober 2017 gospodovo ljeto. Se najdeme nad Golem jezero. Slušam se ovaj pato malo jezero i antena. Vidi u pogled. Pelister skok. Ovo je jedno toliko. Golemovo. Znači jezero. Na 2226 metri nadmorske visine. Evo i se tvete oči na Zeus. Zenica, Zeus, sve što gleda. Pozdrav od Zeusa. Pelister! Ime naše, Pelister, život moj. Evo. Planina, koja od otoka se protega, duri do vode. I rijek se gleda. Nego rek do Vukašočadi. Da izbjegame od urbanata, znači zagadenosti. Da se pročistime novci. Prekrasno. Vjetar priče. Odlično. Evo drugata strana publike. Zanski vrh. Znači malo jezero. Ima treba da se gleda. Uvoci. Znači golem ekstremni znači uslovi. Opa, vidi. Ovo je neko već bio zaklon. To je moja ta Makedonija.